Beyna van her sê sîxa da. Belê. Mesela çawa? Kan sekete beynaha fewqa sektetî teneffüsî. Tamam. Sekna nefesê zêdetir bisekine. Tamam. Ve nehwiya benzerê sekta teneffüsê yani xeberdan kî têkeve ortê filan. Awê gavê feselasun her yekî mübtediê bi serê xwe. Belê. Yani demek ki her carkî demek ki ku dibêje talaq wî dere. Belê. فإن قال كبيش أردت التأكيد لم يقبل ويدين. اگر بيجا كم قلت أنت طالق أنت طالق سرف قلت غيام التأكيد بيه يعني كو السكيرة عول لكم طلاق كي بما كوي برداية قلتن قبول نابه ama ku fasıl çimki çebiye dinen olarak nikarim dağılık. Belê. وإلا أي وإن لم يتخلل فصل يعني أما سرب بيجا فصل شيء نبه أمل بلر يعني خسرت تأكيدا Ez onam lem yakbel ve yedinu çiye? Yani din olarak kabul dibe. Ha. Belê. Yani fetva kabul nabe ama dinin kabul dibe çünkü vara vara nikarim dağla bicina cevsini falan. Tamam. وإلى وإن لم يتخلل فصل أمل ابن فإن قصد تأكيدا أجل قصد تأكيد كربة Tamam. بما بعد الأولى أول خدت ما بعد الأولى الدوسيا Hı. أجل قصد تأكيد لها جاء أولى راكربة ويقضي فواحدة طلاق يك Belê. كما لأن التأكيد في الكلام معهود Hı. تأكيد كلام عرب معلومة Hı. والتكرار لأن التأكيد والتكرار من وجوه التأكيد تكرار أرجيك وجه تأكيد تكرارش Belê belê. Hoş. وتأكيد لفظية معنوية تأكيد لفظي تكرار لفظي Tamam. أو أجاك بيجي Hı. من استنافان Hı. يعني شو هجر كي كم قلت يعني معناه أو يكوز يعني نوبات بيجي ما الطلاق إرادتك Tamam. فشل Tamam. شيء طلاق E, rahat rahat her. وكذا ديش السنة إن أطلق في الأزهار Hı. إنك بيجا تأكيد ويا نه تأكيد قبعة تشتكي نك ظاهري من السجرة قلت سي طلاق يشو Hı. عملا بظاهر اللفظ ظاهر اللفظ Sen. سجرة قلت سي طلاق يشو Belê. والثاني قولي أو قرشي كذا أزهري. إن أطلق في الأزهر قرشي أزهري Tamam. لا يقع إلا واحدة يكتني درى لأن التأكيد محتمل Belê. تأكيد احتمالية فيؤخذ باليقين Hı. يقين يك حقق يك شيء أم بيكي بقرن أم بدوسيا سر إحسان Belê. وإن قصد بالثانية تأكيدا وبالثالثة استئنافا Ha. أجر قصد بك كجاد نكا ikinci kudbiyat طالقون Ha. وياوي تأكيد بآسيا جي يكاد Hı. أو عكس عدديا تك عدديا استئناف آسيا تأكيدا عدديا Hı. أي شابه أي قصد بالثانية استئنافا Hı. وبالثالثة تأكيد الثانية Tamam. Fesin tamam. فسن ثاني تطلاقي Tamam. أو بالثالثة تأكيد الأولى Hı. آسيا قلت تعليق مقصد هي تأكيد عادتيا عادتيا يسنف أو يسنف التأكيد أول لك Hı. ومع الاستناف بالثانية وعادتيا يجرى استنافية وقابل أو آسيا يبو استناف فثلاث فلاس Ha. سي طلاق Araketen avayna wana. Melek araket. شنو لتخلل الفصل فصل Ha. كتان Aynen. Tamam. والثاني لا يقع إلا ثنتان الشمال لأن الفصل يسير يحتمل بلى. تحمل بداية يعني قول بداية Belê. والثاني لا يقع إلا اثنان Ve in وإن qale. قال مرقو أنت طالق وطالق وطالق Ha. Bu avayca bece. Harfa atfe. ما يدري أما أنت تكاتنا Tamam tamam. Tamam. صح قصد تأكيد الثاني بالثالث Hı. والتأكيد وطالقنا السيا تأكيد بك ويا بك تأكيد بطالقنا الديار Tamam. ثم لتساوي مهب جبوه Tamam. لا الأول بالثاني Ha. تأكيد. Evvelê saniye nabe. Çima? Evet. Yani ve talikuna evvel ente talikun ve talikun. Tekida evvelê ku talikune tekid bike bi ve talikunê nabe. Nabe. Çima jî? Evet. Çima li-ihtisas sani bi vav el-atfi el-mucib el-tagayür. Adidiya da vava atfeye ye ku atfe bike lazim e ku ji hev degîşik bin o halde ew nabe tekida evvelê. Belê. Tamam. Derbas bin. Belê zoran. Ve hadihi suweru eva sureta fi mewduetin eva pîrekekî ku mêrik pê re îlîşkî kiribe ewa olayî çêbibe. Yanî ew ê ez zonan a muwetîe û a xeyrê muwetîe di vê hukmê de ji hev diqetin loma gotiye wê ana vêja. Ev ya tiştê me tev got ava muwetîe de ye. Muwetîe nebe sila mewtûe a ku îlîşkî pê re hatiye kirinê muwetîe be eva ku îca ew dike de jinik nikare bike. Na na mewtûe belê belê belê. Felew qalehunne, eger ku mêrik van her sê kelîma bibêje lî xeyrê ji bo xeyrê mewtûê re, fetalqetun bi kulli halî, ela kulli hal telaq kiriye. Çima? Lienneha tebînu bil lafzil ewelî, bi kelîma ewil jinik çimkî dixûl pê re çênebîye, dibe bayîne, fela yeqe'u bima ba'dehu şey'un, bima ba'dê a ewil Ê ku dibe wa talîqun wa talîqun tiştî waqe na. Efwen ez ulan yanî pîrek ku ne ne mewtûe be bi telaq kî ye? Ku mewtûe be telaq kî dudu jî rec'î ne. Bê pere be. Ku ne mewtûe be telaq kî tenê jî dibe baî ne, çimkî kare here mêr bike ya. Aîşe ku cara didiya û siya dibêje ew ya beredayî dibêje. Tamam. Dewam ke zima. Welew qale. Belê belê dewam ke çêbû. Welew qale. Welew qale li hadîhî ey li xeyrîl medxûlî biha a ku dixûl pêr çê nebîye. Tamam. Jêr bibê în dexeltê dare fe entê talîqûn we talîqûn. Tamam. Entê talîqûn we talîqûn. Du cara dibêje. Tekrar bike. Fedexelet Fesintani fil eslah çimkî bi hev re ne. Tamam. Bi hev de re. Tamam. Liennehuma cemî'a her du telaq jî mualleqatanî bi duxûlî. Tamam. În dexeltê dare fe entê talîqun we talîqun. Nikarî ji hev biqetînî. Tamam. Dibe yek çû yek ma. Tamam. Her du jî baliyê bi darê ve ne. Kete darê her du jî de. Tamam. Wela tertîbe beynehuma nabeyna her du de jî tertîb tune. Waw waw Ve sanî tertîbê esehe qarşî. Mene. La yeqa'u illa wahidetun, yek tenê diçe, kema lew enceze, wexto ku qet'î dike. Kema lew neceze. Neceze, eh, qet'î dike. Tamam. Welew exere şerte, me got ik bêje în dexeltê dare fe, îca ku bêje fe entê talîqun în dexeltê dare, fe entê talîqun we talîqun în dexeltê dare. Tamam. Welew exere şerte, feqîle, Alel wecheynî, hînga ku as-sihe we sintanî ye, qîlekî jî gotibû, la yeqe'u illa wahîdetun e, eger texîr bibe şert jî ev her du qewl tê de tê jîrakirinê. Yanî şert çi li pêşî çi li paşî ferq tune, di gorî as-sihê ya ku li gorî ê di nêka be jî yek. Çima? Feqîle el-wecheynî, Weqîle qîlê gote bi wuqûî sinteynî her du ji derin li întîfaî îhtîmalî tealluqi şertî bi ehedil lefzeynî ku şert xwe bi yekî ve bike îhtîmal tune ye. Bi xîlafî fîl ewwelî ku di pêşiyê de be şert dibe ku xwe pêşiya tenê ve bigire. Welew qale li mewtûetîn entî talîqun talqetan me'a talqetîn. Tu berdayî bî bi berdankî digel berdankî. Weya talîqun telqeten me'a telqetin ya wiha bêje, ew bêje ew talîqun telqeten me'aha telqetun. Tamam. Ha me'aha telqetun bêje, fesintanî me'aha. Du telaq bi hev re der. Tamam. Bigî me'a gotiya. Belê, belê. Weqîle muretteben. Bi tertîb. Silalî der. Aha. Yek dere a di jî pey wê dere. Belê. Bigî me'ê got. Weyenbagî aleyhima weyibna aleyhima sirgetê binakirinê qewluhu qewlê mêrik wekeza gayru mewtûetin fil asah a ku ne mewtûe be jî bêje ente talîqun talqeten Me'a talqatin ya me'a talqatin yaxud. Ente taliqun talqeten ma'a talqetun ku bibêje ne medxûlû biya fe alel me'iyyeti teqe'u sintani. Yeqe'u sintani, belê. Ve ale tertîbî wahidetun yek dere tebînu biya bi wî telaqî ve bayîne. Çimkî medxûlû biya nîne. Tamam. Belê belê dewam ke rehet e. Welew qale mêrkê got Ente taliqun talqeten qeble talqetîn. Ew ba'da talqetin. Ya bi qeble û ba'de jî. Tu berdayî bi telaqekî di berî vî telaqî de jî telaqekî din û ya ew ba'da talqetun ya piştî wî telaqê ku min te berdaye telaqekî din jî tu berdayî bî. Fesin tanî ewana telaq didone fî mewtûetîn ku a ku îlîşkî pê re hatibe kirinê we talqetun fî xeyrî a xeyrê mewtûe de. Tebîn û biya bi wî telaqê dibe bayîne lî tertîbî çi wî tertîb dibe. Erê. Welew qale, mêrik bêje, Ente taliqun talqeten ba'de talqetî. Mene. Ente taliqun talqeten ba'de talqetî. Tu berdayî bî bi telaqekî di piştî telaqekê ya ew qebla telaqetî. Fekeza ey yeqe'u îsnanî sintanî fî mewtûetîn a ku îlîşkî pê re hatibe kirin. A mewtûe ew du telaq in we wahîdetun fî xeyrîha a xeyrê mewtûe çimkî telaq tertîblî ne a xeyrê mewtûe bi yekî dibe bayîne a nêka beredayê fîl asah fîhima di her diyarî. We qîle la yeqe'u fî mewtûetîn îlla wahîdetun yek tenê dare qîlek gotiye li cewazî en yekûnel me'na ba'de telqetîn memlûketîn lî. Mene. Ew qebleha telqetun memlûketun lî. Mene. Ve alel ewelî qîle teqe'ul muneccezetu îca dibe ku me wa tewîl bikin. Wexta ku me wa tewîl bikin îca wê gavê çawa diçe? Bêje ve qîle la yeqe'u fi mewtûetîn aw mewtûe îlla telqetun wahîdetun. Çima? Îcawazî en yekûnel mana ku bêje Ente taliqun talqeten ba'de talqetin ya qebleha talqetin ku dibêje mana ev be yanî ba'de talqetin memlûketin lî piştî talaqê ku bîye milk ji min re ya ew qebleha talqetun memlûketun lî di berî wî talaqî de talaqekî ku memlûkê ji min re ye. Ve alel ewelî ser ê qewlê ewel teqe'ul muneccezetu. Tamam. A qet'î dere. Ewelen çimkî entê talîqun talqeten dibêje ya. Ve teeqeba teqîba a munecceze dike el mudammenetu. A ku di dimnê wê de ye. Memlûketen lî ku dibê ya. Ve yelğu boş e. Zikru ba'du ve qeblu Zikra ba'du qeblu Boş. Aradaye çimkî ku telaqa ku milkê min e ê ji xwe telaqa ku milkê wî a ew e a ewil e ku berda. A ewil e çû belê. Bi eva ewil ji xwe diçe. Ew bûye milkê wî ê nêka milkê wî nebûnê. Ji xwe evê ewil çû bi hevkî tenê diçe îca bi ê dinê naka belê. Wel asah fî asli rewdatî wuqû'ul mudammenetî ewelen sumel muneccedetî. Dibê a dawî ku dibê be'ha ba'da ewlî ji xwe ew dere dibî gotiye. Di pê re ewa min e ceza ewil de. Min. Ve ala hada şerdiya qîle yeqe'u fî xeyril mewtûetî sintanî. Min. A ku ne mewtûe be jî di lo darin. Çima di do darin? Çimkî a ewil baliyê bi a didiyayê. Ma dimîne ku milkê min be. Ê a didiya ancax ku tê a ewil tê berdanê ku a didiya bê berdanê. Ê ku a didiya hate berdanê a ewil jî pê re tê berdanê. Dibe dido. Ve yelğu zikru ba'du ve qebl ke'ennehu qîle wekî ka wa gotibe, Talqeteyn. Welew qale, mêrik bêje, Ente taliqun talqeten fi talqetî. Îca bi fê dibêje a. Yanî telaq di hundirê telaq de. Yanî. We erade me'e talqetî. Yanî. Yanî ku fê bi mana me'ê be. Tamam. We leusallibennekum fî cizû'î nexl dî de fî bi mana elayê. Tamam. Ku fê bi mana Me'e be. zerfiyetê nîn be. Bi mana me'ê be. Tamam. Fe talqetan. Ah. ولفظ إيكا كنت في معنى معيت بولفظة في تستعمل بمعنى معها كما في قوله تعالى ادخلوا في أمم. Yani ادخلوا مع أمم. Tamam. Eğer ki معنى مع أراد مع فطلقتان. Tamam. أو الظرف إذا ده ظرف بك أو الحساب çarpı بك. Tamam. أو أطلق yani هم بيجن ها شيء تنه. Tamam. Ne çarpı ne hisab ne maana fi zarfiyet. Tamam. فطلقة. Tamam. شما لأنها شما طلقك لأنها مقتضى الظرفي مقتضى الظرفي يكيد خو. Tamam. وموجب الحساب موجب حسابي يك çarpı يك. Yeke. Men. والمحققون في الإطلاق. Tamam. Vel muhakkiku fil والمحقق في الإطلاق. Emeku itlaq eji muhakkak kedise yeke. بإطلاق ده يعني وقتكم مطلق أبي كلمة بيقول لي يك. Tamam. Tamam. ولو قال مرك بيجا أنت طالق نصف طلقة في نصف طلقة. Tamam. نيب طلاق ده نيب طلاق ده. Yani فطلقة بكل حال هي يكدشة yani yekçe. مما ذكر. أو ما يكون ذكر من إرادة المعية. كمعبة. Tamam. ووظائف. Ev أو zarfi. الظرف أو الحسابي. Ev beşi. Çe. نيري أجي نيري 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 يكيتون نيري. Tabii tabii çe mele. أو عدم شيء يتشكش. Mutlaka verecek lise yekçe. Mele. لأن الطلاق لا يتبعض. Tamam şu. نابن دي دبن تشكيجنات. Biraz şamarası yok bokurine. Benim. ولفظ النصف الثانية. ودي نصف طلقة في نصف طلقة. نصف نصف ثانية كنت بيجي. مكتوبة فيها هامش نسخة المصنف. هامش نسخة مصنفة ذات اللسان بغير خطه. Ha. خطي مصنفين. Tamam. وهي أبي نسخة صواب. Ha. كما ذكرت في المحرري شو أبي نسخة محرري ذات ذكرني والشرح. Tamam. ثم إذ لو أسقط Benim. أجد لفظ النسبة الثاني كبير ساقط كرني. وأريد المعية. معية بإرادة وقعت طلقتان دو طلقتين كما في الشرح. Tabii. كبيجة ولو قال أنت طالق. أقول كي أنت طالق في طلقة نسي كجد الراكة. Yani ismi ne beşe? لفظ نسي تنبه ويقول أنت طالق في طلقة. Aha yani dot için çağır. يقول دوتش. Yani rast. كما في الشرح. Yani. ولو قال برك بيجا أنت طالق طلقة في طلقتين. Tamam. متبردا بالطلاق كي الطلاق هذا. Tamam. بذي في طلقتين وقصد معية فسلط. Tamam. يعني طلاق يتقال دو طلاقات بس طلاق. Tamam. أو ظرفا يكد الدياضة فواحدة. Yani. أو حسابا وعرفه مرجع حساب ظنبه. يك شاربي دو دو دوه. فسنتان ben. سلطاني لأنهما موجب. موجب. أبيت كواجب يخو بله. وإن جاهل حساب نظام به. وقصد معناه إن داير الحسابية يقول جمع ماتماتيكية أدية شخص بك أو خاص. Tamam. فطلقة. يك حسن. وقيل سنتاني. قيل قلت. كما الدواء لقصده معنى الحساب. من. وضعف أكد به وقيل سنتاني. بأن ما لم يعلم لا يشعر قصده. كل زامبه. هذا الشيء يعني شيء قضايا الإنسان شيء. بله بله. نعم. ولو قال أنت طالق بعد الطلقة فطلقت. نعم نعم. وإن لم ينوي شيئا أعطاته بدري. وإن لم ينوي شيئا فطلقت. تمام. لأن المحقق محقق يك. بله. وفي قول سنتاني إن عرف حسابا حمل عليه حمل. بله. ولو قال نرجو أنت طالق بعد طلقتي فطلقت. تمام. اللي طلقتنا بعد طلقتنا. لا نعم نعم بله. أو نصفي طلقتي. Fetelqet. Yani talaqî tekî sê ciya du cî ji wî talaqî gene fetelqet. Evet. İlla en yuride kulle nisfin min talqatin. Ku divê nîsteyê talaqî yanî her talaqî nîvî ku bigire. Erê. Nîvî nabe feyeqe'u talqatin. Mene. Ve vuku'u talqati bi zikrî ba'diha mübhemen ew muayyenen qale Şeyh Ebu Hamd ve geyruhu gote ve vuku'u gote bi terîqî sîrayet. Yanî mêrik dibê ente taliqun nisfey talqati. Veya ba'de talqatin ente taliqun ba'de talqatin. Tamam. Aja Şeyh Ebu Hamid gotiye ve vuku'u talqati bi zikri ba'diha û ba'dê zikir dike mübhemen ew muayyen ew ba'd çi mübhem çi muayyen ku idafe neke mübhem idafe bike muayyen. Gotiye talaqî waqi dibe ha. Ew got ve vuku'u talqati gotiye vuku'u talqati talaqî ku waqi bibe. Talaqî waqi dibe ha. Ve vuku'u talqati bi zikri ba'diha ku dibe ente taliqun ba'de talqati. Erê tamam. Ew ku talaq bi ba'dê ku waqi bibe mübhemen ew muayyenen çi bêje ba'de talqatin mübhem bêje çi muayyen bêje talaqê piştî talaqê ku me berdaye ya piştî yani hinkî talaq. Tamam yani ew ba'de talaq mübhem ha ba'de talaq ha. وقال الشيخ أبو حامد قلت وغيره بطريق السراية داره. Yani hep gideceğim. Yani yek dare, ku nîvî gu yek dare. Sirayeti. Sirayet nîvî sirayet ke bali nîvî dibaş. Vaka mudaf mudaf. وإمام الحرمين بالتقبير بطريق التعبير بالبعض عن الكل قلت. بعدين بيجي ذكر بعدين إرادة مراتي tamam. Evet. Yani Ebu Hamid gotiye bisirayet etçe. Ama İmam Harameyn gotiye تعبير بعضش بل كل ما ديسا طلقة تشا. طلقة معنى. ولا أصح قول أصح أن قوله مريك وطنا مريك كتبه أنت طالق نصف طلقتين. تمام. برداي بنيوه دو طلاق. معنى. نيوه دو طلاق أشخاص. يكه. يكه. يقع به طلقة. تمام. لأنها الطلقة نصفهما نصف دو طلاق. معنى. وقيل الطلقتين نظرا إلى نصف كل طلقة. وصبع يعني أو بنيبه بجزء جبل بعضي وبدا هبيج. معنى. وأي نظرين كل طلقة. وأن قوله أنت طالق ثلاثتان. ثلاثة أنصاف طلقتين. ثلاثة أنصاف طلقتين. نصف سيس. برداي بطلاق كي بس نصف الطلاق. نصف طلاقي. تمام. أو نصف طلقتي. وثلث طلقتي. أو نصف طلقتي وثلث طلقتي. تمام. نصف طلاقي وثلث طلاق. تمام. يقع به طلقتان. نظرا في الأولى. أولى نقول بأن طالق ثلاثة طلقتي أنصاف طلقتي. تمام. زيادة إلى زيادة النصف الثاني. معنى. نصف الثالث. معنى. عند طالق أنصاف طلقة. أنصاف. يعني أنصاف يعني كم نصف بله. يعني أنصاف جمعة. أنا عندك شيء نصف تقول. أيه. نظرا في الأولى إلى زيادة النصف الثالثي. بله. نيرة سيا نيرة كي سيا بزيادة. بله. يعني طلاقي كي زيادة به. بله. الصاد على الطلقة بشرط طلقته فيحسبون من أخرى أو يأتي بالحساب بدل الطلق. بله. وفي الثانية بأنصاب طلقتنا بجاء أنت طالق ثلاثة نصف طلقتين. تمام. إلى تكرير لفظ طلقتي لفظ طلقتي تكرار كرني. مع العطفية. ومع العطفية. إيش أجي قلت؟ بله. وقيل لا يقع فيما إلا طلقة طلق ثاني درة إلغاء للزاد في الأولى أو الجدد أو الدم بوشتكن. تمام. بالغادكن. تمام. ونظر في الثانية إلى أن المضافين من أجزاء الطلقة. نصف الطلقة ثلث الطلقة. Evana ji cuz'ê telqetê ne telaqî tê hesab. Ev nisf û sulus ya ji cuz'ê telaqê ne. Yanî telaqî tê hesab. Êdî tabe yek dane. Belê. Bes e Zolan. Bes e bes e. Bes e.